Borthoiso Tomtom Association ahin pen karlitang Sarkiri Phura aphan ingnam a-ingnar apran armudet aputhak ningduk chepaklangpon. Patumi Therepo niphai 18 arni Borthoiso Tomtom Association ahin pen ningduk chepaklangsi karlitang Sarkiri Phura aphan ingnam a-ingnar apran armut tekangdet aputhak Borthoiso Tomtom Association atum pen karlitang Sarkiri Phura aphan ha chomreng me kepadodun long pameji aphan Arnam aphan hirjume kehangpidun. News Report, Public TV, Karbi Anglong. To labang ke isi ningduk arni nanglerok jo. Ahokpet abang ke neli abang ke neli saidu lo, abang ke chipu chiru lo. Si non dak kachikimo angdeng alanglitum la e-rickshaw lo tomtom lo bag rapet atum pen dak la kachikimo angdeng ipon abang ke neli ta don rap ahin pen abang ke ning sam lo, atum churu ko churu. Klem rapet atum pur tangte lapu helo. Alanglitum laso ning isi kedo thek angthek abang chepaklanglo, la ning arong lo. Si non apor abang ke lason kesung apor ahut abang ke non council pen sitame alanglitum pini ning kepathedunji aphan abang ke alanglitum un-an atovar abang ke chiri si keme. Lapen kove hadak arat atum pini ning keso pen alanglitum department aphan aning kangsamse pen pini dak office ahem pini me kai pachok pachak ta dokok lo. Sita laso aputhak abang ke alanglitum menmen aron abang langdam o-ir alanglitum dak vang pen chingki chethan pen chepangsam thek ason te mesen ko menmen pu aron otakak ma methang abang ko lamki aputhak lamki ako vanthu olo pu tangte labang ke kasiksak aputhak kasiksak duk pu abaret ko. Si dak vang pen rat atum pen kosonson ma pu chingki chethan pen chepangsam thurte methusen ko lamki abang le kosonsi kapijutji ma aphan abang le lasi bor-i nangkok ko. Lapen non cheboiju ki abang ke aron atang keklem nang ta itum Karbi ajutang deng tangte dak aron ke akhat piklang keklem nang deng deng do piklang si alangtum khoros kadokave ta kasiksak dokok tahai, lasi lahai hui tame council pen abang ke langdunlo pulo tangte dak rat atum tame kopine alangtum ta aning samjin puli kopisi tame kopine ason dak ke aning arlo abang ke adim aklong abang ke asap abang ke dokok pusi neli ahin pen ke mathanlo. Lasi non apor abang ke neli ason kaprek ningje oye thai avelo. Lapen alangli supinso banghini pamukang lapen acholon pamukang alangliphan kopine kaprek avarsai piji labangso aputhak nangli ma choningri. O, laso alam si neli pudamlo, dak department asor abang ke un-an pen kosonsi non aning ke kapangsam mate monit aphan ni van un-elo mati. Tame dak non kapamu tekang atum aphan kopi ma karjak un thek, kerap un thek, hala abang si mathathu nangpo. Lapen hadak arat atum ningthi, ning kipung ning kang pen pini klemdet pusitame halaso aputhak abang ta kachingsai pu abang kalilo jo. Dak vang pen kosonsi lamki abang kapajutji ma hala aphan abang si mathathu nangpo. Neli puji pu abang ke. Si hala compensation ai aputhak abang ke. O, lalo compensation alam si neli pudamlo sita hala kachari atum ke chini nangpo. Neli abang alamthe abang ke pudam lamthe compensation putang junu dak di mati di. Lasi monit apran pen kelar nang na kati, lasi neli compensation alam abang ke ningje dak delo pen ta sitame council atum abang ke dak ko-an ma alangtum ahin pen dak kerap karjak un thek atovar abang ke lake chiri pen alangtum abang ke arjak un nangpo pusi neli ahin pen ta lake lamthe pachinilo. Chini rum nangkok alamthe abang ke lapu helo. Jeneba nelitum tomtom bag rapet ajirpo alangli Kiri Phura, alangli koson ingnam amethang ajaidi chedamlo, ajaidi chedamlo, koson ne ingnam ajo angna pen alangli chetongloklo, amat koson ne ke chepajok pane bor-i-olo, sitame alangli chepajok un-edetlo, sita pini arni ke alangli ingnam ajo angnar pen alangli ingnar arideng pen alangli ko nangkok si lasi nelitum ningduk ning-oi chepaklang. Alangli nelitum along gari ko nangvekdunbom un ahut sita alangli ko-an le aning arong chipi nelitum along pini jat akam alam puta alangli ko-an le nangchepadukdun. Alangliphan lasi si kenu mita jok. Lapen neli kachoningriji abang ke non kacharibom aparty akethe akeding atum aphan pusitame neli ahin pen kachoningriji abang ke alangli chor abang, alangli chor apiso aso atum akesung ko-an lone kesung kedoji. Alanglitum pen akerap pi asonte pu neli ahin pen alanglitum aphan choningri parlo. Lasi nelitum ahin pensi nangchoningri dunlo. Lasi Arleng kethe atum akethe akeding CM, EM atum sitame alangliphan arong abang avedetlo, apiso aso atum aphan, asomar banghini do, sopinso, anke lahai atum aphan nanglitum ahin pen mathadun asonte nangchoro parpiklo nelitum aphan, lasi nangchoningri. Nelitum ta nanglitum aphan ning aklong pen abangphutin ta nangchoningrilo, lasi nanglitum nangrappi ason pen nelitum a-group amonit lo, nangrappi asonte chu, lasi ning thelo nangrappo pusi alang council akethe akeding atum aphan ta neli suri suri akardom sita neli pajirlo, ning aklong akardom sita. Lasi nelitum ladak Bolthor, mane association pu ke bi un-e sitame nelitum mane bibe ta jokje, mane nelitum non ason akesung pine kacherap nangkok adim abang ladak lo, mane lasi a-group si chesengdetlo, association hisap. Lasi jada kesung non nelitum rapdun nangkok non pusitame nelitum chengvailo. Mane sika isi bak putame non mo pen sar abang koson thakthak si Karbi Honghari atum ke aniyom do, lasi alangliphan chomrong me kaperapji aphan ta, akarjong kaperapji aphan ta ko-an lone khoros kenangji, abi abo pen kedanglok, ahor ahan, atiput acheram, lasi lahai akesung alanglitum lahai akam kachepajokji aphan, lahai akhoros kacholongji aphan alanglitum akesung do, aphi kedo atum sita, lasi kadokave akethe keding atum aphan ta neli, akethe keding atum pen alangli abang kadokave Karbi Anglong arat atum ta cherapdun ke choro parlo, lasi neli lam pen pansi. Lapu helo, nelitum dak Borthol bojar alongsi nelitum kam choklem rapraplo. Amatsi alangli ke nelitum pen ta junior sitame alangli ning me-o keklem kedam sitame ning oi-e, arnivang ta nelitum kesung kepo along anta cherap nang pusi aphrang pen nelitum kachechak do. Lasi pini dorde bophe pusitame nelitum dak cherap bom. Kadokave group isi dak bang koi kado, bang koi kado ta nelitum chepachoi bom. Pusi koson pen akesung kopai chetong lok lone, amatsi alangli kepo nang ason kepo lo, nelitum ning duk ning oi pigam lo. Lapuson menmen kavedet surprise. Nangtum neli kesung chetong lok amatsi nelitum ta ning oi ning duk. Mek krik lolo, atumi an, tumi an ta. Kami chekimo mi ta un-e, lasi atumi March tarik 16, 2025 arnisi alangli lapuson arthu tona phonangkoklo. Pusi koson pen koson akopai sitame koson ang angtong dokok lone, lasi non nelitum angbong pen che-olo, pirthe pen kache-olo. Lasi alangli chomrong me, thangrong me le kedodunji aphansi nelitum ta chihek pen Arnam aphan hangpilo. Lasi nelitum keklem kedam atum sitame kadokave ning isi pen alangliphan pini porphai por achitim apor chikimosi nelitum alangliphan ahirjume hangpilo. Lasi nelitum ahin pen kachiningri keklem rap, lasi nelitum a-group isi sitame non ephrang kevang isi nelitum ning isi si do kaita lapuson dorde bophe pen kedanglok ke nelitum kesung anta nelitum cherap bom. Lasi neli nanglitum ahin aphan nangchethandunji ba nelitum la korte aphan nangchekimodunji ke ko-an channel lo.